50,000. Tai 50,000. West Karbi Anglong. This Khamsom Janali, 30,000. Okay. এইটো 37 point টকা পাইছে। 50,000 alangli. Chandan Biswas alangli second prize alangli chepelongsi alangli dak apor nangchipidun apot alangliphan ta choro parpiklo ning aklong pen. Lapen ako netum a-staff atum do-an aphan ta anuttin. Lapen trophy. Third prize, Sri Gautam Das, amount rupees 30,000. Lasi alangli 30,000 longpon ik. Hala kelongcheng abangphu aphan ta ilitum DFDO ahin pen 30,000 kepanong pipon do, lata longji pusi pulo. Lapen ke bang kethom abangphu atum officers aron atang pen system ateng pen kangvaipon labangso anong-e abang non pipon thunang, lasi Bablu Kathar nangli ahin pen conduct pon iklo. The winner goes to Sri Lokhan Timung from West Karbi Anglong. 1 lakh. Thelo, lasi pini arni kadokave la prize distribution arni nangchetongdun long abang ke neli kopai pusi chethek, lasi theklonglo, lasi nanglitum aphan neli ahin pen Arnam ahirjume chohangsi ansose nanglitum aning kehang lapen ok kelongle atum ta longvekpo pusi ning thesi neli lamthe la-ansi arju. Debit check lo. Okay, cheponai masa. Choro parlo, sir, ilitum Alohi Sarpo, Ritesh Singh sir, hai, ha? Lasi non abang ke mo pu officer. Gram. Ara hot tum. Si alangli longlo, lasi ilitum Pritom Rongpi sir, alangliphan si la anong-e pajirji aphan choningri lo. La pujo. Congratulations. Laso aphuthak pulote, ho kedamtang ta, ilitum hala Karbi Anglong Day pu ahut ta do, hala ta ilitum chepatedunlo. Tame isi ahut abang ke kopi koson pen amatsi postpone det ason nangmandetlo, seta puthot pini tarik 11 arni ason nangthaksi dak chepate bithulo, pen laso chepate bilong ako puthot neli ta ako nangchetongdun thu pen ako cheparhi do nangchuridunlo, pen Arnam ajakong pen, pen koson arni kopai pen neli first prize longdun iklo, pen neli ning rongpiklo. Nangli neli ning sampiklo, pen labangso non fishery department pensi kebi pulo, si laso department aphan ta non ke kamu, sar atum ta bang pulo, keprang ke bang ilang ta son bipon thuji pulo, laso kebi pon thuji along abang ke, tha apor nangmesen ta neli ta chepatedun thuji, pen lason kebi thu along abang ke nening rongpik alam sa. Chorokpiklo. Te nangli labangso ok keparhi ha bihek ako pensi ning kehang-o ason ma mate nonsi keparhi cheng le? Ok kachori lo kachoparhi pu along ke han parbo chori o chori isi lo man, apotsi neli abang ke lapulo. Pine choparhi le thekthe seta langroi pine ba mane chosi dampo he ok chori nening hang-o. Pen lason athak kachoparhi ta neli arhi aniyom ta chinine kaparhi ta neli apu ta cholong thekthe seta non aphi jirpo pen jirpi pen pu chethan chethan pen amatsi neli arhi apu ta chonamdunlo, lapen kuchuridunbomlo, pen choparhidunbomlo jirpo along pen, pensi sapsap neli idea isi hini longlo, lapen choparhidunlo pensi long ta longdunlo sa. Nangli men abang ke? Neli men ke Lokhon Timung. Arong ke? Arong neli abinong ke Hamren seta non neli Amlapati si kedo dak. তো একবাৰ দেখাই দিবি তো।